bilten nouvel pour sa Vandredi le 22 Novanm. Dan nouvel ozordi, Lasanble Nasyonal ti met de kote travay lo bidze ozordi apremidi pour diskit sa tranzaksyon ant Fon Pansyon e lakonpannyen Cable and Wireless. Bomaten, Lasanble ti aprouv bidze pour Departman Lanplwa, tandis ki yer zot ti egzamin bidze Lotorite Plan. Bann zabitan distrik 1 ek 2 Perseverance i ganny ankouraze pour verifye zot non lo en rezis voter provizwar kot biro DA sa de distrik apartir Lendi prosen. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kapab fer sesyon spesyal tanzantan ki a permet dimoun avek lenformasyon enportan vin devan olye esper sesyon an Zanvye. Bann detay, Lasanble Nasyonal in ozordi pas apremidi antye pour diskit lo sa lanons ki Fon Pansyon in aste par dan nouvo lakonpannyen Cable and Wireless. Lasanble ti rantre dan staz komite pour kapab rod lenformasyon avek bann zofisye Fon Pansyon, an kontan son sef egzekitif, Jacqueline Dugasse, e Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne. Bann fe i koumsa, sa group lakonpannyen ki'n aste Cable and Wireless avek Liberty Global Latin America in deside gard 57% par dan lakonpannyen. 43% i sipoze met alekar pour vann. E ladan, Fon Pansyon fek aste 20%, ki reste prezan 23% par. Me Fon Pansyon in aste sak par pour 1527 roupi. E sa i plis ki bann eksper ki en lakonpannyen kontabilite lokal ti'n estime pli ser ki bann aksyonner nouvo lakonpannyen Cable and Wireless in peye. Sa i fer ki zot in fer en gro profi. Alors, Lasanble Nasyonal ozordi apremidi ti deside met de kote bidze pour diskit lo sa size, pour permet bann manm kestyonn Chairman Board Fon Pansyon, Jacqueline Dugasse, e Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne. Msye Loustau-Lalanne ti dir i konvenki, malgre tou, ki Fon Pansyon in fer en bon lenvestisman. Sa ki mon kapab konklir, se ki efektivman, Pension Fund in aste pli ser, wi, me in aste avek en negosyasyon, en pri ki'n fer desann sorti 26 milyon pour vin 24, e in pey 1527 olye 1654. So, pour mwan, Pension Fund in fer, lo zis sa laspe, en bon deal. Mwan, mon santi, senserman, Msye Chairman, ki sa tranzaksyon biznes i bon pour toulede konpannyen. I bon pour Pension Fund e i bon pour Cable and Wireless Seychelles. Bokou kestyon ti annan lo tou laspe sa demars, an kontan lafason ki Board Fon Pansyon in zer sa legzersis. Minis Loustau-Lalanne ti konfirmen ki Fon Pansyon in aste par avek Cable and Wireless e non pa avek kek lakonpannyen endividyel dan sa konsortyonm ki'n aste sa lakonpannyen. Pandan sa sesyon byen long, dirizan lopozisyon ti devwale ki de manm Board Fon Pansyon in prezant zot demisyon ozordi akoz lafason ki Fon Pansyon in ekskli zot dan bann demars pour aste par dan Cable and Wireless. Lenformasyon ki mon kapab prouve ti ganny sirkile avek zot, ki'n ganny acknowledge par zot, e zot prezans at the board meeting, e zot partisipasyon i konfirmen ki zot ti ganny sans pour aktivman partisip dan bann deba lo en fason lib, free e biparti tou desizyon pour nou proceed avek sa lenvestisman. E larepons Msye Wavel Ramkalawan. Yer dan press conference, i kler ki pou dir Minis Dugasse in dir, ti fer kler ki pou dir letan zot ti konmans antreprann sa negosyasyon, zot pa ti fer li avek Board an antye pour rezon konfidansyalite. Ver lafen sa sesyon, Msye Ramkalawan ti fer sa sizesyon avek Fon Pansyon. Mon pe demande premyerman ki i annan en nouvo negosyasyon ant Fon Pansyon avek sa lorganizasyon Seselwa, ki kontan Seselwa, ki'n dir zot in fer Cable and Wireless retourn pour Seselwa, annan en nouvo negosyasyon avek zot. Pour dir avek zot, annou regard sa bann shares, son pri. Vann sa bann shares, fer pension fund, pey sa bann shares menm pri ki zot ti aste laba. En sizesyon ki Msye Jacquelin Dugasse in dir i fezab. E sa sesyon Lasanble Nasyonal ki pe diskit lo fon pansyon pe pase an se moman lo SBC 3. Lasanble Nasyonal bomaten ti aprouv en bidze en pe plis ki 28 milyon roupi pour Departman Lanplwa. Pandan sesyon bomaten, bann manm ti poz kestyon e rod leklersisman lo tou laspe travay sa departman. An partikilye, bann manm ti poz kestyon lo polisi lanplwa, an kontan sa size polisi konsernan travayer etranze. MNA Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti demann Minis ki responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, si pa posib pour rod fason pour donn plis loportinite travayer Seselwa, san byensir penaliz bann travayer etranze. Minis Telemaque ti admet ki vre Sesel pa pou zanmen aret depann lo travayer etranze, me i ti fer remarke ki apre de trwa lannen ki gouvernman in ase fleksib kot i konsern fer vin etranze pour travay, son minister i krwar ki in ler aprezan pour adopte en nouvo polisi, e sa pou ganny entrodwir byento. Me mon krwar nou'n ariv en staz ki nou pou bezwen prezan dir, oli, annou tenir en kou. Zot dir, bann anplwayer i dir ou, napa, demann i bokou, nou, nou pa kapab supply. Gouvernman in train li. I pe train li. Pandan sa 3 an, 4 an la, i pe train li. Nou pe ganny nou bann graduate ki sorti STC, STA. Nou pe ganny bann graduate sorti Liniversite Sesel. Nou pe ganny nou Shannon graduates. Pa mazinen, zot osi zot la zot. Zot pe esper plas travay pour zot kapab progrese. E mon krwar prezan nou bezwen mazin en pe nou Seselwa. Fer sir ki sa anplwayer i pran sa Seselwa, i donn li sa sans pour li progrese dan sa landrwa travay. Nou al rann vizit dan bann lotel. Nou koze, Seselwa i koz ek nou. I dir nou, mon la 20 an, 24 an, mon ankor pe ganny 6000 roupi. Sa mon krwar nou pou redres li dan sa Labour Migration Policy. Me mon krwar pour nou kapab at least get sa konponan travayer etranze, nou pa pou kapab pran bann desizyon ki napa lenpak. I pou vre, i pou fer nou pa popiler, i pou fer dimoun pa kontan nou, e nou pou bezwen rod en fason met en baraz en landrwa. Akoz Seselwa osi pe rod sa sans pour li monte. Onorab, ou konnen pour dir i annan anplwayer i dir ou outright, mwan mon pa pou pran li sa pour Seselwa non. E akoz ou pa kapab donn li? Donn li sa sans osi. Si ou pe donn sa etranze 40 000, akoz li pa kapab ganny 40 000? Depre sa nou a met dan Lalwa. Ler nou met dan Lalwa, ou a bezwen fer li. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, de son kote, ti admet ki in annan labi dan lepase konsernan permi travay pour etranze. Par egzanp, dizon ozordi i annan en lavertisman dan zournal pour rod travayer pour tel ou tel pozisyon isi Sesel, son lannmen, laplikasyon pour rod permi pour en etranze pour sa menm louvraz in fini ganny anrezistre. E la, zot pou bezwen enpoz nouvo mezir. Malgre i en mezir ki pou en pe strik, me selman nou bezwen fer sir ki donn loportinite Seselwa first. So nou pe dir ki i pran en pe plis letan pour zot fer advert, e avan ler zot submit sa aplikasyon pour demann GOP, zot bezwen fer sir ki zot in teste labour market, ki annan Seselwa, i bezwen submit kot nou prev ki annan Seselwa ki'n apply pour sa pos e zot pa kalifye. Apre, repitasyon Sesel in ganny konpromet dan lepase, me sa i konsern trafik imen, akoz move tretman ki serten travayer etranze in sibir isi. Msye Baker in dir ki zot pe fer zot mye pour rezourd sa, konmansman par en lakor ki zot in sinyen avek gouvernman Bangladesh tou dernyerman. Sa lagreman ki nou annan avek gouvernman Bangladesh, in envit lezot pei pour apros nou. Lenn in fini apros nou already, nou'n fini drafte, nou'n fini fer en draft, nou'n anvoy kot zot pour donn zot komanter. Nepal in vin kot nou osi, zot dir zot ti ava anvi. Sri Lanka in fini drafte, i dir ankor dan prosedir negosyasyon. E nou annan en lalis, annefe, Onorab, dan mon papye la, si mon kapab get en pti kou. Nou annan en lalis ki nou kapab share avek ou, lekel bann pei. Annefe, ki nou pe dir, se ki nou pou met lanfaz ki tou pei kot nou recruit travayer etranze, nou pou bezwen en korperasyon bilateral pour anpese ki i annan labi, ouswa i annan trafik imen. Nou annan en lalis apepre en kenzenn pei kot nou recruit, Sesel i recruit partou, e nou annan en lalis kot nou anvizaze, ofiramezir ki nou progrese, nou siny sa bann lagreman, kot i ava annan sa mutual understanding, ki nou ava annan respe pour travayer Seselwa e osi egalman travayer etranze. Sa bidze plis ki 28 milyon roupi ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal, ti napa okenn vot kont. E yer, Lasanble Nasyonal ti egzamin bidze Lotorite Plan. Parmi bann kestyon ki bann manm ti adres Sef Egzekitif sa lorganizasyon, ti annan enn ki ti konsern lakantite letan ki Lotorite Plan i pran pour donn en desizyon lo proze ki vin devan li. Sa ti en kestyon MNA Anse Etoile, Ahmed Afif. Lotorite Plan in fer li son lobzektif pour redwir otan ki posib dele letan ki pran pour pran en desizyon lo aplikasyon ki ganny soumet devan nou, redwir letan ki nou pran pour nou fer monitoring, konmans monitoring, e ogmant frequency ki nou fer bann monitoring, redwir letan ki nou pran pour akord occupancy, pour en dimoun kapab ganny license pour son biznes. So, e sa i en process, Mr Chairman. Nou'n vwar, si nou get figures atraver sa process, nou'n vwar pour dir, an 2015, nou ti pe selman kapab process 31 aplikasyon par anba 4 semenn. Tandis ki an 2019, annefe lafen 2018, 2019 ankor pe compile, lannen pa ankor fini, nou'n debout kapab process 81% bann aplikasyon anba 4 semenn. E nou bi se fer tou aplikasyon ki vin kot nou desann anba 4 semenn. Si osi nou regard dan konteks fer biznes, sa ki nou dir ease of doing business, nou pou vwar ki osi bann lenplimantasyon reform i en process. E kot nou vwar an 2015, letan nou ti get klasifikasyon dan domenn permi konstriksyon, Sesel ti 146yenm lo lalis. E si ou get ta ki'n fek sorti pour rapor ki'n compile depi pour lannen 2019, ki feature lo 2020 Ease of Doing Business, nou'n desann, nou'n ariv 106. Komisyon Elektoral pe ankouraz bann zabitan dan le de distrik Perseverance pour al verifye zot non lo rezis voter provizwar apartir semenn prosenn dan en legzersis ki pou fer dan zot distrik menm. Bann zabitan pou kapab verifye zot non dan bann sant verifikasyon kot biro distrik Perseverance 1 ek Perseverance 2. Pandan lazournen ozordi, zofisye Komisyon Eleksyon in pas kot bann lakour dan le de distrik Perseverance 1 ek 2 pour distribye feye ki donn lenformasyon lo sa legzersis verifikasyon non lo rezis voter provizwar ki pou fer semenn prosen. Komisyon Elektoral in fini met ansanm sa rezis provizwar. Sa legzersis pou konmanse Lendi le 25 Novanm ziska Dimans le 1 Desanm, kot sant verifikasyon ki'n etabli kot biro DA sa de distrik. Zofisye legal kot Komisyon Eleksyon, Salina Sinon, in eksplike ki voter fodre verifye zot non pour anpese ki annan lobzeksyon par en lot zabitan ki a fer ki zot pa pou kapab vote dan eleksyon. Si ou reste Perseverance, me selman ou anrezistre en lot landrwa, en dimoun sa distrik i kapab obzekte kont ou vot laba. Akoz sak dimoun i sipoze vot dan son distrik, as long ki ou'n reste dan en distrik pour plis ki 3 mwan, ou entitled pour anrezistre pour vin lo zot rezis. So, i enportan ki zot fer sir ki zot anrezistre dan distrik kot zot reste. Nou'n fer rezis voter pour en provisional voters register pour Perseverance ki pou ganny fermen le 31 Desanm e sertifye ansanm avek tou lezot electoral areas an Mars 2020. So, lo sa rezis, i annan tou bann dimoun ki'n apply pour transfer ouswa anrezistre dan nou legzersis an Zanvye ouswa during the course of the year. Apre, i annan osi dimoun ki, through lenformasyon ki nou'n gannyen avek PMC, GICC, ek through nou voters census 2017, nou okouran pour dir zot pe reste Perseverance. I enportan pour note dimoun Perseverance ki sa text system, nou text system i back up 9600, kot ou kapab verifye ou status lo dernyen rezis voter. Sa i pa pou montre zot si zot feature lo rezis Perseverance ouswa non. Akoz? Akoz sa i rezis lannen pase. Sa ki nou pe fer la i rezis sa lannen, ki pou fermen 31 Desanm e sertifye an Mars. So, i pa feature lo texting system yet, so zot bezwen actually vini, vin get sa rezis. I annan anviron 3000 non ki lo rezis voter provizwar Perseverance. Manmzel Sinon in osi dir ki apard sant verifikasyon ki pou sitye dan sa de distrik, dimoun an zeneral pou osi kapab verifye zot non wikenn prosen kot trwa sant verifikasyon, kot STC Hypermarket, Lapos anvil e kot Orion Mall anvil. En lot letan kot rezis i fermen, i letan eleksyon i anonse. So, vi ki nou ekspekte annan eleksyon lannen prosenn, once sa eleksyon i anonse, sa rezis i fermen, nou sertifye li. So, the minute ki eleksyon i anonse, dimoun pa pou kapab kontinyen come forward, prezan pour dir, be, la prezan transfer mwan, la prezan anrezistre mwan. It's too late. So, pli vomye zot fer li boner la, avan 31 Desanm, ouswa si fo, lannen prosenn as well, i pou feature letan nou sertifye. Me selman once eleksyon i anonse, that's the end of it. Dimoun aletranze, pour zot anrezistre, zot bezwen reste dan pei 3 mwan avan. Sa i aplik pour nenport ki pe reste aletranze, etidye aletranze and what not. Zot bezwen dan pei 3 mwan, apre la zot anrezistre. Once zot in fini anrezistre, ki vedir zot lo rezis voter, la zot kapab vin dan pei nenport ler, that's okay. Menm zour menm ek eleksyon, once ou lo rezis, you're fine, you come, you vote. Zis pour note ki dan dernyen eleksyon, bann rezidan Perseverance 1 ek 2 ti vot apartir distrik kot zot ti reste oparavan, vi ki sa de distrik in fini ganny demarke konman de distrik elektoral pour prosen eleksyon, bann rezidan pou vot dan zot distrik. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i kapab fer sesyon spesyal detanzantan, malgre ki in anonse ki sesyon normal pou repran le 6 Zanvye. Vis Chairman Komisyon, Michael Green, in dir sa i a permet dimoun ki annan lenformasyon enportan pou vin devan olye ki fer zot espere ziska Zanvye. E bomaten, dan en sesyon spesyal ase kourt, vi ki ti annan zis en dimoun ki'n koze, in annan plis temwannyaz lo sa leksplozyon loto Anse Forbin. Ti atraver lyen video apartir Vancouver, Kanada, ki Terence Desaubin, ki ti annan 12 an letan sa lensidan ti arive, ti rakonte ki i ti vwar anviron 3 zerdtan apre sa leksplozyon, ki ti antann byen for kot lakour son paran Anse Forbin. Mon'n ale, mon'n get, mon'n fouye partou dan parking, papye MPR, Mouvman pour Larezistans, mon ti pe sey lir papye. Ler mon pe anvoy mon lanmen papye, mon vwar en bout lavyann brile, lavyann, en bout, en parti, en bout lekor, lekor imen. Mon larg sa bout lekor, prezan la mon per, mon tousel, mon ti garson, mon per. Prezan mon get akote, mon pe get bann karkas loto, bann bout body part, lekor. Prezan mon sorti, mon desann, mon al lekol. Ler mon ariv lekol, pa'n dir personn, mon dir, petet mon kapab dir enn de zanfan lekol, mon pa konnen, me selman mon pa'n dir bann adilt ki ti la, ki'n arive. Akoz tou dimoun ti konnen ti annan en leksplozyon dan sa landrwa. Vis Chairman Komisyon Michael Green i dir sa i en legzanp kot dimoun i vin devan e dir zot anvi donn zot temwannyaz, ki komisyon li i organiz en sesyon spesyal. Nou toultan pe demann dimoun pour vin devan si zot annan lenformasyon. Ler nou prezan dimoun i dir nou li i le vin devan, i annan lenformasyon, nou pa kapab dir li espere ziska Zanvye. Alor nou fer sa bann, nou kolekte sa lenformasyon. E parey taler kekfwa ou'n tann en dimoun dir, lontan i pe espere pour li kapab tir sa pwa lo li. I ed nou bokou. Savedir nou pe ekspekte ki ant la ek Zanvye i kapab annan ankor sa bann kalite sesyon. Si en dimoun i vini, i dir nou i annan en lenformasyon krisyal, en keksoz ki tou dimoun pe sey rode, li i konnen, li i war, i oule dir nou, nou pou bezwen fer en ad hoc hearing ankor, fer li vin devan e dir sa ki i annan pour dir. Msye Green i azoute ki letan napa bann sesyon normal, sa pa vedir ki bann manm komisyon pe repoze akoz i annan bokou travay pour fer. Nou annan en senkantenn ka ki nou'n ekoute, ki nou pe travay lo la. Dan tou sa bann ka prezan, i annan, nou bezwen tcheke, gete kwa ki manke, ki keksoz ki nou bezwen al rode ankor. E apre nou bezwen asize e revwar bann levidans ki nou'n anmase, gete lekel sa levidans ki akseptab, lekel ki pa akseptab. Nou pou bezwen fer en determinasyon si nou krwar sa complainant oubyen non. E si nou krwar li, nou bezwen prezan deside ki kalite reparasyon nou pou donn li. Nou osi bezwen prepar bann ka pour Zanvye. Nou, le 6 Zanvye, nou pe rekomanse. Alor, i pa en break pour nou. Parey in mansyonnen dan sa rapor, sesyon normal sa komisyon i repran le 6 Zanvye. En zonm 46 an ki reste Anse Réunion La Digue in ganny transporte Mahé apremidi, apre ki in ganny blese avek lelis en bato gard lakot ki ti pe fer patrol dan rezyon La Passe La Digue. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis ver midi 15 ozordi. Dapre rapor, sa zonm ki abitye tir zourit in ganny blese lo son lazanm, son zepol ek lo son leren kote gos. Dapre lotorite lasante, sa zonm ti pe ganny swen medikal e apre i ti pou admit lo ward. Son kondisyon i ganny dekri konman stab. Lapolis i dir ki i pe fer lanket dan sa ka. Dan sa lensidan kot en paran ti fizikman atak en ansenyan kot lekol primer Anse Aux Pins pli boner sa mwan, sa paran in pas devan lakour ozordi e in pled non koupab. In ganny large lo kosyon avek plizyer kondisyon, parmi bezwen pey en sonm 8000 roupi ki lakour pou sezi si i pa vin ankour sak fwa ki son ka i pase. Sa ka pou konmans ekoute an Avril lannen prosenn. An sa ki konsern sa ansenyan, lapolis ti raporte ki ti annan en ka labi fizik lo en pti garson ki ti'n anrezistre kont li. Lapolis in dir ki sa ka pou pas devan lakour byento. Ser enn bann prizonnyen Seselwa ki'n kondannen Lezip in reazir apre ki Vis Prezidan Vincent Meriton in dir dan en konferans lapres yer konmkwa ki lotorite i an kontak avek fanmir sa bann prizonnyen isi. Madanm Jourdana Jean, ki ti koz avek SBC, ti dir ki annan plis ki 3 an depi ki Departman Zafer Etranzer pankor rantre an kontak avek li. Son frer, Ronny Jean, i parmi sa trwa Seselwa ki 6 an pase, an 2013, ti ganny kondannen avek santans lanmor Lezip pour trafik drog. Sa de lezot i John Venda e Dean Loze. Gouvernman ti negosye avek lotorite Ezipsyen pour fer zot santans redwir pour vin lavi prizon. E negosyasyon i kontinyen pour ki sa bann prizonnyen i vin fer zot santans lavi prizon isi. Madanm Jean ti vin kot SBC pour donn son reaksyon. Mwan, personally, annan 3 an de la ki Foreign Affairs zanmen ganny kontak ek mwan okenn keksoz lo kote mon frer Ronny Jean. E mon pa pe aksepte sa ki VP in dir, ki fwa lezot fanmir, ok. Me mwan konman son ser, dernyen kontak ki mon ti gannyen avek Nourrice, Joseph Nourrice, ti en zour le 15 out 2016, i ti al war zot prizon. Oubyen zot pe koz avek en lot manm fanmir apard ou? Mon frer i annan en ser Sonyen ki nou'n toultan ansanm. Okenn meeting ki Foreign Affairs i fer, toulede nou ganny enformen. Savedir si li pa'n fer, let's say mon pa'n kapab ale, or li, zot in kontakte li, i ti pou fer mon konnen. Prizonnyen, wi, in fer son fot, mon pa pe lager ki in fer, mwan. Lalwa Lezip, lalwa Lezip. Napa nanryen pou fer avek mwan, in fer son fot, i a ganny son pinisyon, me pa bezwen vin koz mal, manti, mansonz pou dir ou ganny kontak ek fanmir. Kekfwa sa de fanmir, wi, be mwan, mon pa gannyen. Aktivite pour mark Festival Losean in lanse avek lapel pour sakenn de nou fer nou bout pour ede protez nou lanmer ki nou depan bokou lo la. Sa festival ki promouvwar lenportans lavi lamarin parmi popilasyon e osi bann viziter, in organize par Board Tourism Sesel an kolaborasyon avek son bann partner. Sa ti lanse pandan en seremoni kot Eden Bleu par Minis pour Tourizm, Didier Doglé. Festival Losean anba tenm Dekouver bann mervey losean ti lanse dan prezans plizyer bann partener lendistri tourizm, bann zanfan lekol, Departman Lanvironnman, parmi lezot. Sa festival ki konmanse ozordi e ale ziska sa Dimans le 24, i annan pour bi anmenn plis latansyon lo lenportans nou losean ki nou depan bokou lo la parmi popilasyon e osi viziter. Letan i ti pe ofisyelman lans sa festival, Minis pour Tourizm, Didier Doglé ti dir ki lo nivo pei e bann lorganizasyon non-gouvernmantal, i annan bokou ki'n ganny fer pour protez nou losean, me ki popilasyon an zeneral osi, sakenn i bezwen zwe son rol. We cannot simply rely on dazzling new technologies to save us from ourselves and our heedless actions. Rather, we must take pains to ensure that at a deeper level, our own mindsets are in the kilter with the sustainable attitudes and practices now gathering momentum across the globe to protect our seas from irresponsible use. I look forward to a time in the near future when the Seychelles Ocean Festival can rise from its humble beginnings to become a champion of this cause and also a powerful vehicle for the sensitization of us all, as well as a catalyst for determined communal action throughout society and in every walks of life towards protection of our exceptional water world. Pandan sa seremoni, ti osi annan ekstre dokimanter lo lekspedisyon pour ranmas salte Aldabra, organize par Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pli boner sa lannen ki ti ganny prezante. Msye Jérémie Raguin ti form parti sa lekspedisyon. I dir proteksyon losean i devret ganny vwar dan son totalite. So, mwan, mon krwar nou viv dan Anthropocene, sa letan ki limanite i domin pa zis klima, selman tou kalite ecosystems dan lemonn. So, sa i vedir, nou pe mazin overfishing, climate change, plastic pollution, sa zis bann senptonm sa relasyon ki nou annan avek later, ki nou pa pe tret later parey i sipoze. Akoz i annan dimoun ki nou pa pe reflesir avan nou manz en zafer oubyen avan nou konsonm en zafer. So, mon krwar nou problenm i nou bezwen reget ki mannyer nou pe viv avek lanatir. Touzour dan kad zefor pour sansibiliz popilasyon lo lenportans nou lanmer, Shina Talma, ki ti form parti lekspedisyon Nekton anba lanmer Sesel pli boner sa lannen, ti osi montre en video sa lekspedisyon. The question that most people ask me is actually, what did it feel like to go down in a submarine, in a submersible? It's actually quite small, but once you get in, it's very serene. I think that was the one thing that really got to me, is how quiet it is. Plizyer aktivite edikasyonnel e osi lwazir i lo progranm sa festival ki terminen Dimans. Larenn Elizabeth II in rekonnet Victorin Laboudalon pour son servis volonter dan domenn konservasyon Sesel. Sak dimoun ki ganny sa Commonwealth Point of Light i resevwar en sertifika ki'n sinyen par Larenn. Msye Laboudalon ti resevwar son sertifika ozordi avek O Komiser Britanik, Msye Patrick Lynch. Apard son karyer profesyonnel dan konservasyon, Msye Laboudalon i osi fondater lorganizasyon ki travay pour prezervasyon lanvironnman, Trust. Sa lorganizasyon i mobiliz bokou volonter pour replant anviron 15 000 plant toulezan. In osi diriz bann kanpanny konservasyon kokodmer e osi zefor pour protez kato nwar. Sa award Commonwealth Point of Light i rekonnet bann aksyon volontarya atraver bann pei manm Commonwealth ki enspir lezot pour fer zot kontribisyon pour fer fas avek bann defi sosyal. Msye Laboudalon in dir ki i tre kontan pour resevwar sa award. In dir ki apard sanzman klima, polisyon plastik e lezot keksoz ki afekte nou planet, sa sertifika ki in resevwar i donn nou konman en nasyon e li menm sa lanvi pour plant plis ki 100 000 pye dibwa. O Komiser Lynch, li, in dir ki Msye Laboudalon i merit sa rekognisyon e i en lenspirasyon pour bann zenerasyon ki an faver konservasyon Sesel. Bann Chagosyen isi Sesel ti pou rankontre tar apremidi ozordi pour diskit lo zot larepons apropo dele letan ki Nasyon Ini ti'n donnen pour zot retourn lo zot zil. Gouvernman Morisyen in kondann Gran Bretagne ki pe inyor en rezolisyon Nasyon Ini pour rann zil Chagos. Zot dir ki i pe koloniz sa bann zil ilegalman. Bann Angle ti napa nanryen pour dir ozordi, me zot pozisyon i kler. Zot pa pou bouze Chagos, ki en teritwar BIOT. Tanto bann Chagosyen isi Sesel pou fer en miting pou deside ki mannyer pou reklanm zot larsipel. Sa miting i pirman pour nou pran stock of ozordi e gete ki nou desizyon, ki nou pou fer imedyatman e ki nou pou fer in the medium term, literalman. Nou still annan nou case lakour Langleter ki pou pase lannen prosenn. Nou hope ki sa i pou zizman, i pou akoz, again, backed by legal opinion ICJ, ki i pou dan nou faver. In toultan dan nou faver nou bann case dan lakour. Selman toultan nou ganny difikilte avek bann ziz. So nou ekspekte sa i pou met dan plis difikilte ankor pour zot kapab fer desizyon kont nou. This is totally untrue. Yer, gouvernman Moris ki ti tre ofanse, ti kondann desizyon bann Angle konsernan rezolisyon Nasyon Ini pour donn sa bann zil ki zot ti'n pran avek Moris avan ki i ti ganny son lendepandans. This situation clearly leaves the United Kingdom as an illegal colonial occupier. Premye Minis Morisyen ti azoute ki lafason ki zot ti retir bann Chagosyen par fors dan bann lannen 60 e 70 pour zot fer en baz Ameriken, ti parey en krim kont limanite. De semenn pase, Minis dan Biro Zafer Etranzer, Lord Ahmad, ti dir ki Langleter napa dout ki zot annan souvrennte lo sa bann zil BIOT depi 1814. I ti osi dir ki Moris pa'n zanmen annan souvrennte bann zil BIOT e ki Langleter pa rekonnet zot demann. Langleter in perdi popilarite avek son piblik, i paret ki i de plizanpli izole lo fason i pe tenir lo sa dernyen teritwar dan Losean Endyen. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour swiv.